Háskólanám er nýtt fyrirbæri í íslensku háskólastarfi þar sem að fólk í atvinnulífinu getur komið og tekið 30 eininga nám þar sem það dýfkar þekkingu sína á sviði sem það hefur áhuga að vita meir um. The Microcredentials program is specifically for people who want to be performance analysts, who want to work with teams, providing them with information and analytics that they can use to support decisions that they make about preparation. Örnám í íþróttasálfræði er fyrir sálfræðinga, íþróttafræðinga, þjálfara, sjúkraþjálfara og í rauninni fólk sem vinnur með íþróttamönnum og langar að dýfka skilning sinn á íþróttasálfræði.